Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek foutbol dan lig trwazyenm divizyon. Lekip Rovers in mont dezyenm lo klasman apre zot viktwar 4-2 kont Marine Maintenance. Rovers i aprezan annan 13 pwen, menm kantite avek Bel Air ki pase lo diferans gol. Dan rankont avek Marine Maintenance, Rovers ti pe ganny bate apre premye lanmwatye par 1 gol o 0. Pour lekip Marines Maintenance, zot ti'n konmans sa rankont avek wit zwer, lezot pa ti ankor arive. Alor, toudswit, ti senpleman krwar la keksoz ti merit tonm byen pour sa lekip Rovers, ki zot avek 11 zwer, e ler ou ti a krwar se zot ki ti pe zwe avek wit zwer. Marine Maintenance, apre toudswit, apepre 15 minit pli tar, i ganny larive Nestor, lavedir lekip en pti pe konplet, me sa ki ti pe arive lo laplenn ti pe senpleman parle en mank kalite de lapar toulede lekip, vedir la sa rankont ti en pti pe ba dan li menm. La Marine Maintenance, zot laz en pti pe pli vye ki sa lekip Rovers, ki ti paret bokou pli zenn, pa profit lo bann sans oubyen lanbeli ki donnen dan sa rankont. Dan li menm, pa ti en premye lanmwatye alaoter, me dan 37yenm minit zwe, ler ki bann defanser Rovers i zis fer en boul pas avek keeper Porres, me li ki ti paret ki ti'n bliy sa lalwa, ki ler en boul i ganny pas deryer avek lipye, senp rezon se fodre ou pa kapab anmase oubyen rezwe li direkteman devan. Me li ki pe fer lekontrer, alors i anmase toudswit. Donk, se ti en kou endirek pour sa lekip Marine Maintenance. Tou bann zwer Rovers i al dan baraz, e ler ki Clovis li pas enn avek Nestor, tou bann zwer Rovers i ganny bate, skor la ti'n ariv 1 lo 0. Sa ti osi skor premye 45 minit zwe, ler ki ou pran kont ki Marine Maintenance ti pe zwe selman avek nef zwer. Se ti dan dezyenm lanmwatye ki Rovers i sorti en pti pe pli for, e selman 4 minit la dan sa dezyenm lanmwatye, se ti en fot dakare penalti, e refri Labrosse ti annan tou rezon sinyal penalti, vedir sans sa ti'n tonm byen pour Rovers toudswit retourn dan sa rankont, e Randolph Lablache i bat keeper Julio Toulon, la skor egal 1 partou. Apre sa, lafatig i konmans atak zwe sa lekip en pti pe la, Marine Maintenance. 53yenm minit, ler ki Rovers i ankor pe esey tay tou, nenport ki fason, ki kote, pour zot trouv sa gol pour fer diferans, ler ki latet Lablache byen pour li, me apre finisyon i zis pas par lao. Rovers konfortab dan sa rankont, 55yenm minit zwe, zot kontinyen met presyon, e ler ki Jim Loiseau, son kontrol ti zis bon pour judoka Jean-Michel Vidot, la skor ti'n ariv 2 lo 1, vedir keeper Toulon i ganny bate en dezyenm fwa. Marine Maintenance, zot zwe ti rafale, vedir zot ti pa rafal, 62yenm minit, koufran Pragasen, se ti poto ki sov keeper Porres, e la keksoz pa ti pe dir mal pour sa lekip Rovers dan sa rankont, si zot ti'n profit byen lo bann lanbeli, ler zot ganny sans lo bann gol ki ti kapab fer en diferans, la gol petet ti pran en bal. 66 minit zwe, sa lekip ki osi parmi bann favori pour tit Lig trwazyenm divizyon, Rovers, zwe gran boul, konpletman an domaz bann veteran Marines, e Jean Vidot, pli vit ki tou, li i fer son dezyenm gol personnel, keeper Julio i ganny bate en trwazyenm fwa, skor 3 lo 1. Depi la, keksoz ti'n vin anba lao pour sa lekip Marine Maintenance. Pour Rovers, se zot ki ti annan dominasyon dan sa rankont, e ler ki Vidot ti merit konn en hat-trick, me keeper Julio fer sir ki nanryen pa al mal, sa aksyon ti'n ariv dan 74 minit zwe. Me Marine Maintenance ti pe dan bokou lo bann koufran, 77yenm minit zwe, ler ki Nestor i mont lo sa enn, keeper Porres baraz Rovers, tousala i ganny bate, redwir skor la Nestor 2 lo 3. Ti'n anmenn serten lenkyetid pour sa lekip Rovers, me dan 79yenm minit, ankor Vidot pa kapab konn son hat-trick dan sa rankont, sa fwa si se bar ki sov keeper Julio. Me sa lekip Rovers pou sorti latet anler dan sa rankont, sirtou dan 90yenm minit zwe, lo bann dernyen moman sa rankont, lo bon zwe Joshua Franchette, tonm byen pour latet Freddy Monty, ki li pa donn keeper Julio okenn sans, skor final 4 lo 2 pour Rovers. Performans pa ti tro parey nou pe ekspekte, akoz fransman nou ti pe ekspekte sa lot team, Marine Maintenance, vin avek en full squad, i pa ni kapab vin avek en full squad. So, kanmenm vini, mon krwar vini avek wit zwer, apre dernyen reng fer nef. Next time nou ti a kontan konmsi nou game, nou team ki pou vin zwe kont nou, which is Digicel. zot osi zot kapab vin ek zot 11 zwer pour nou kapab ganny en bon game next time, akoz in fer nou pa'n kapab performe a la oter. Me zot, an zeneral, sa 4 lo 2, i dir keksoz pour zot? I dir wi, selman nou'n, parey dezyenm half, mon bezwen fer zot konnen ki nou bezwen servi lezel en kantite plis pour nou kapab ouver sa team, akoz sa team bezwen compact. Marine i en team ki annan bann very good players from ex teams in the past, so nou ti konnen i ti pou difisil pour nou ganny nou 3 pwen, selman nou'n gannyen. Wi, pa'n tro move, selman ti demann en pti pe plis konsantrasyon. Malgre nou'n konmans ek en pti gin zwer pour konmansman. Me selman apre nou'n sey contain en pti pe lorganizasyon. Me avek nou leksperyans, nou'n kapab contain en pe. Selman mon mazinen next match pou en pe pli meyer. Once ki tou nou bann zwer i kapab retournen. Touzour foutbol, dan Lig Dezyenm Divizyon, ozordi ti annan en match ki'n zwe lo Stad Linite, e la i annan lekip anba 19 an ki'n fer viktwar 5 gol lo 1 kont Boileau Boys. Federasyon Bisiklet, zot pou ofisyelman lans zot sezon avek Tour Fadiz Memorial ki pou konmanse demen apremidi Stad Linite e terminen Dimans. An tou pou annan trwa letap. Trwa kar lannwit, annou ver, nou konmans avek bann keksoz ki en pti pe pour fer plezir piblik osi. E anmenmtan se lans bann siklis dan en fason en pti pe pli enteresan akoz, ou konnen si ou fer zis en konpetisyon tousel, zis en paryaz klasik, ou pou ganny sa enn ki pli meyer dan enn, i vini pour laviktwar, me letan ou konmans en pti pe avek tou, ou pa neseserman konnen ki pou gannyen, i ava annan bann ki ganny dan bann etap. E son tour, an zeneral, i en venker, ler ki ankor reste, ler nou konnen lakours osi, ler i sa enn ki pli meyer, me i osi en dimoun ki kapab sanse. E lakours li menm nou'n konmans li en pe an retar, se rezon se ki akoz nou ti anvi anmenn sa lakours lo enn nou sanpyon ki'n pass away sa lannen. E sa tour li menm, i en tour ki i apel Fadiz Tour. E zisteman, en pti pe sezon an 2018, mannyer pou ete? Well, more or less, i pou preski menm parey lo kote lokal, akoz nou tou nou konnen ki mannyer semen i ete. Menm ki nou'n sey fer provizyonnelman pour fer en pti kalandriye par mwan, ki nou konnen avek leksperyans, pa neseserman i pou kapab marse, me nou sey ankor en kou. Lerezon se nou tou nou konnen se ki i annan en sel semen, e sa sel semen tou aktivite i ganny pas lo la. E nou pa konnen kan aksidan i arive, kan serten keksoz i arive, akoz i enn bann lobstak ki nou gannyen akoz kot nou bezwen fer diversion, ouswa si nou ti plan pour fer time trial endividyel, kot ki ou pou bezwen fer road race, e i diferan teren. E alors, in en problenm pour nou. Nou ti'n anvizaze osi sa lannen pour nou konmans lakours en pti pe pli granmaten. Akoz nou'n vwar, par egzanp, kont lamont endividyel, nou ti pe konmans 6 er edmi. So, ler i konmanse, pa ti en problenm, me ler ou pe al lo fini, menm ki nou ti pe fer li lo teren ase plat la, lo recreation area, nou ti vwar ler i pe al dan 7 er, 7 er en kar, nou ti konmans ganny problenm trafik. E sanmenm sa rezon ki nou ti'n anvi pour bouz bann konpetisyon en pti pe pli granmaten dan Dimans. E menm Sanmdi si nou fer, pour konmanse 6 er en kar, me le pwen yer dan AG menm, bokou bann siklis zot pa'n tro an faver sa nide. Menm ki nou ti pe esey eksplik zot pour rezon sekirite, me zot in plito les dan lot rezon, met rezon sekirite akote, me al dan rezon pour petet ler i konmanse li menm. Me par kont, wi, nou pou kontinyen avek nou bann paryaz tour klasik, e li menm li, i pou plizoumwen atase avek bokou bann training camp ki nou'n prevwar osi pour nou fer, konmans fer nou bann preparasyon pour bann preseleksyon ki nou kapab idantifye ki kalite ki nou bezwen. Zisteman, pour konn plis lo bann lakours bisiklet pour sa wikenn ek bann lezot levennman sportif, swiv fixtures. Dan volleyball, dan match lig pour bann zonm premye divizyon, Premium Spikers pou rankontre La Digue apartir 1 er edmi lo Palais des Sports. E apre, touzour dan match zonm premye divizyon, apartir 3 er, i annan Beau Vallon ki pou zwe kont Neo Boys. Lo kote match zonm premye divizyon, ankor enn fwa, aksyon pou ant lekip Asou Boys ek Swim Lopaz, 4 er 30. Lo kote pour bann fanm dezyenm divizyon, 1h30, i annan La Digue United ki pou zwe kont Bel Ombre. Tou sa bann aksyon pou lo Palais des Sports. Apre sa, dan lig premye divizyon pour bann fanm, apartir 3h, i annan Praslin Girls ki pou zwenn Cascade. E dan lot rankont, i annan Constance Ephilia ki pou zwe kont Breakaway apartir 4h30. Mohaen League pour netball, se lekip Praslin Netters ki pou zwe kont GAM High Flyers apartir 11h bomaten, lo court Baie Ste Anne Praslin. Foutbol, demen, en rankont lig dezyenm divizyon, Stad Linite apartir 4h30. La se West Coast Brothers ki pou zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers. Bisiklet, sa wikenn i konmansman sezon avek Fanny Memorial Tour ki pou demar zot sezon. Premye letap, 2h30 demen avek lakours 91 kilomet ki pou konmans kot Stad Linite. Byensir, sa apre parkour lo semen. Apre sa, pou annan kont lamont endividyel Dimans apartir 6h30 bomaten, sa apre lakours 12 kilomet. E Fanny Memorial Tour pou kontinyen e termin apremidi 1h avek trwazyenm letap 79 kilomet, e sa apre lakours sirkwi ki fer letour Cascade. Dart, demen pou annan Association Singles Competition ki pou konmanse apartir 4h30 dan sant kominoter Bel Air. E golf, demen 9h bomaten, i annan tournwa Avani kot Seychelles Golf Club Anse Aux Pins. Lo sa not, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Pas en tre bon wikenn.